Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Вайн нохчийн маьрша нохчийн пачхьалкх Ичкери хӀокху дуьненахь къобал а дина, АллахӀ Делан къинхетамца дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Аса даггара декъал доккхуш ву, АллахӀ Дала къобал дойла вайн марханаш. Дала лайна хало мелехь язйойла. АллахӀ Делан къинхетамца тӀедогӀуш долу марханаш кхаба а, даста а могуш-маьрша леладойла. Делан къинхетамца хӀокху дуьненахь дуй, массо а баланах, сингаттамах, цамгарх хьалдаьккхина, АллахӀ Дала ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маршо, паргӀатонца дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. ХӀокху дуьненахь массанхьа дӀасадаьржина, массанхьа баланца, сингаттамца дӀасадаьккхина вайн нохчийн къам цӀера хӀокху массо а пачхьалкхашкахь шен даймахка са а туьйсуш, хӀокху дуьненахь АллахӀ Делан некъаца нисдала а гӀерташ, доӀанца, ламазца, зикарца, АллахӀ Делан кхайкхамца, сагӀанца лаьтташ долу вайн нохчийн къам, ваьш даймахка маршо, паргӀатонца, даймахка цӀа а дирзина, гергарлонаш бартанца, и дика мел долчу хӀуманца, хӀокху дуьненан дика масалца долуш, АллахӀ Дала декъал дойла вай дуьненан, эхартан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен некъаца нисдина. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ихдина сиратал мустакъим бохуш, хӀокху дуьнен чохь дуй, хӀора дийнахь доьхуш ду вай Деле, кхайкхам беш ду вай, ахь декъал бинчу нийса новкъа дахьа бохуш. АллахӀ Дала даггара и ша беш болу кхайкхам хӀун ду хьекъал хьа а диллина, и баккъал и хьекъалца, кхетамца, и шен кхайкхам и Деле а берзина, цу тӀехь нисдала а гӀерташ, хӀокху дуьненан йоккхуш йолу зама, и шен АллахӀ Дела герга воьдуш волу некъ нисбина, Дала декъал дойла вайн нохчийн къам, бусалба нах, элчан уммат а. Дала мукъалахь, хӀокху дуьнен чохь дуй, АллахӀ Делан гӀонца, бакъонца а долуш, нийсонца а долуш, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маршо, паргӀатонца, ларамца долуш, хӀокху дуьненан дика масал долуш, Дала мукъалахь, тӀедогӀуш долу марханаш дуй, ваьш даймахка маршонца, дукха чӀогӀа дуй, ваьш къам вовшах а кхетта, даккхий а деш, гергарлонашца а долуш, хӀокху дуьнен чохь и дика масалца а долуш, АллахӀ Дала дахар лойла вайн дуьненан, эхартан. Юха аса даггара декъал доккхуш ву, АллахӀ Делан гӀонца, Делан къинхетамца Дала могуш-маьрша а долуш, Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хасби Аллаху ва ниъмал вакил. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Субханаллах, алхьамдулиллах, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, ва ла хьавла ва ла къуввата илла биллахил алиййил азим. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман. Аллаху акбар.